ke ngoku lo mthandazo lo bafuna bendimcenga uThixo. Uyabona sometimes uThixo ufuneka kwayena umdlakathelise xa uthandaza la mthandazo wegqirha. Amantu amagqirha ayathandaza ngathi xa ezasilimaza. Nathi makhula ndifuna unifundisa into eyi-1 namhlanje into yoba xa nithandaza sanoba nice sometimes xa ufuneka udile negqirha dila negqirha uze ngamandla egeza uyazi nje uyazi uyilungise inhliziyo uba ngoku kuyaliwa yiwo lena bethuna amadimoni namagqirha wadlala apha phandle. Aba bantu bayathandaza kuThixo bona qala basicele phaa kuThixo. uThixo ayekelele ke xa ifuna ukuyekelela ngoba ke kodwa kusalayo ufuna uprove ipoint. Yes ndiyamazi uThixo ufuna uprove ipoint egqibeleni qha ukhayeka khavule nje. Ndithi ke umfundisi ke bethunana umfundisi waphela ebanjiwe bethunana wabanjwa umfundisi. Ndathi ke mna ke haleluya ubuyela back apho vele ebebhilonga khona because akabhilongi kwi-community umfundisi ozawuhamba erobha abantu esebenzisa igama lakaThixo esingcolisela uThixo wethu esimthanda ngeentliziyo zethu. Uyayimosha iChristianity ngendlela esisimanga. Wabanjwa ke umfundisi andiyazi uba ke yaphinda yathini ke into yakhe.